Bonswar e byenveni pour nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 27 Zilyet. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Lazans Lantrepriz Sesel, SA, in dir ki se bann dimoun ki pe deza fer biznes dan ansyen zarden zanfan ki pou ganny priyorite pour fer biznes dan nouvo devlopman Victoria Waterfront ki pou fer dan sa landrwa. Lotorite Zone Endistriyel i konmans en survey lo bann diferan kalite biznes ki pe ganny fer lo bann later endistriyel. Komisyon Reveni Sesel pe al fer en seri rankont avek fermye pour edik zot lo taks biznes e lenportans deklar zot reveni. Sesel i kapab ganny akse avek nouvo teknolozi ki kapab touy moustik. Nou vwar bilten an detay aprezan. Lazans Lantrepriz Sesel, SA, in dir ki bann dimoun ki pe fer biznes dan ansyen zarden zanfan pou ganny priyorite pour kontinyen zot biznes dan nouvo devlopman Victoria Waterfront. Sa i anvi ki sa nouvo devlopman pou fer lo sa morso later. Sa proze i ekspekte konmanse boner 2024. James Servina ek Robinson Louis i de parmi plizyer dimoun ki fer biznes kot ansyen zarden zanfan. Zot vann manze dan pti bis. E la, avek devlopman Victoria Waterfront ki ekspekte konmanse an Zanvye 2024, zot pou bezwen retir zot pti bis. E sa i aplik pour lezot ki pe osi vann manze e lezot keksoz dan sa landrwa. Dernyen meeting ki nou ti fer, ti avan sa enn dernyen ti le 28, zot ti pe donn nou ziska pour Fevriye 2023. E la mon byen kontan sa extension la, ziska Zanvye 2024. Apre sa, i pou pran ankor 5 an pour fini konplet proze. Dan sa moman la, kekfwa mon kapab, lo bann moman retired, kot mon konnen mon pou dan 60 over. Me selman si mon ankor kapab, mon ankor for, definitivman mon ankor enterese. E posibilite pour nou retournen, tou sa bann dimoun ki annan food van dan playground, i la. Nou pou napa swa, selman in dir nou pou allocate nou dan sa nouvo proze. Me selman mon pa konnen. Mon krwar petet i ava en bon ide, me selman mon pa konnen ki pou arive next swa. Anviron 45 milyon dolar, ki ozordi i ekivalan anviron 623 milyon roupi, in ganny propoze par gouvernman pour premye faz sa proze. Sa i baze lo kou konstriksyon aktyel. Sa pou enkli bann lenfrastriktir tel ki en boardwalk, landrwa kot i vann manze, kot pou annan pti restoran, e osi lespas pour bann bis ki vann manze. E pou osi annan plas pour lezot biznes. Sef Egzekitif SA, Angelique Apou, i dir ki proze Victoria Waterfront pou donn loportinite sa bann vander pour agrandi e menm diversifye zot biznes. Nou, nou pe konsantre lo fer sir ki nou bann tenants i santi zot part of sa proze e nou pe osi travay lo lafason ki zot pou kontinyen operate ziska ler proze i aktyelman demare. Me anmenmtan nou pe regarde pour fer sir ki mannyer zot kapab enkorpore dan sa proze e kontinyen avek zot biznes ki zot pe fer ozordi, oubyen menm agrandi, petet dan en striktir, si ou ti dan en food van, ou kapab aprezan agrandi to en restoran, en legzanp, e kontinyen donn sa servis ki zot ti pe donnen oparavan. Sa lannen, i a fer 5 an depi ki sa proze Victoria Waterfront ti ganny anonse, sa ti an 2017. Sekreter Prensipal pour Later, Muriel Morgan, i dir ki en rezon pour sa retar se akoz sanzman gouvernman. Alors, Legzekitif, atraver bann Cabinet of Ministers, ti demann bann teknisyen pour nou re-regard sa konsep in its entirety. Zot in tant pour zot zis donn nou en pti pe bann gidans, bokou pli kreol, bann building en pti pe pli ba, retir en pti pe eleman rezidansyel osi dan sa lespas, ki'n allow pour ki prezan bann arsitek dan SIA in servi bokou zot limazinasyon pour fer resorti sa laspirasyon ki sa nouvo gouvernman di zour i annan pour sa lespas. Apart from gard sa larsitektir kreol, enn bann lot keksoz osi ki ti ganny met devan lekip teknik, fer sir ki son kou i pa egzorbitan. Akoz nou anvi ki Seselwa ki vin fer zot loperasyon dan waterfront, me nou osi anvi ki an primer Seselwa ki vin enjoy waterfront. At no point in time nou pe mazin li pou vin parey lot Eden Island, kot bokou Seselwa pa kapab afford akoz son pri. Nou anvi fer li lanver. Gouvernman in donn pros 29 000 met kare pour sa devlopman. Sa i kouver morso later kot ansyen zarden zanfan ek landrwa kot Marine Charter ek Yacht Club i ete. PS Morgan in dir ki sa proze i osi konekte avek lezot proze tel ki redevlopman por. Proze an antye li menm, i enkli redevlopman por, tou dilon semen, ziska kot Espace i ete. So nou pe koz nou en gran lespas. Wi, i osi enkli kot Nation i ete, wi, Ile aux Douleurs osi i entegre. Pour bann dimoun ki kontan Marine Charter, Marine Charter sipoze pe bouz Ile aux Douleurs. Annefe, anler kot NISA i ete, i kot nou pe propoze pour met sant kiltirel. Toultan nou koze lo annan mize maritim laba, ki i entegre dan parti sa proze osi. Avek sitiasyon lekonomi pei ki pa ankor stabilize, rol gouvernman se pour fasilit sa proze. Sef Egzekitif Bord Lenvestisman Sesel, SIB, Anne Rosette, i dir ki se pour sa rezon ki gouvernman pe envit bann envestiser ek devloper lokal, osi byen ki enternasyonal pour partisip dan sa proze. Selman i annan en difikilte ki mon konnen, mon rekonnet ki nou bann biznes Seselwa i rankont. Finansman. Finansman i pa konpetitif konpare avek finansman ki bann etranze i gannyen. Zot poursantaz i bokou pli o e zot an konpetisyon ek sa bann kalite finansman. So, la osi i en loportinite pour nou bann veikil envestisman lokal, banker pour mazin lo la, sa i en proze, i en loportinite pour zot travay avek bann businessmen and women and bring this project pour Sesel an plas, met li an plas ki a vin en proze Seselwa. SIB in prevwar ki pou pran anviron 5 an pour konplet premye faz sa proze devlopman Victoria Waterfront. Lotorite Zone Endistriyel pe antreprann en proze pour revwar fonksyon sak biznes e ki kalite biznes ki pe ganny fer lo bann later ki tonm dan zone endistriyel. Sef Egzekitif sa lotorite, Roy Collie, i dir ki sa survey pe ganny fer apre plizyer rapor konmkwa serten kliyan pe lwe zot landrwa pour en lot fonksyon ki napa permisyon ou ki pa dan zot lagreman. Dan sa 527 morso later ki Lotorite Zone Endistriyel i dir i tonm anba zot responsabilite e ki anviron 115 pe lwe konman bann sant lantrepriz, i fer ki IEA i annan plis ki 3000 biznes ki lo later endistriyel. Sef Egzekitif sa lotorite, Roy Collie, i dir zot bezwen revwar fonksyon bann biznes. Boner sa mwan, Lotorite Zone Endistriyel in fer sorti en let pour notifye bann kliyan lo sa survey ki zot pe fer. Ou kapab realize ki annan bokou dimoun ki seye pour zot divert zot permitted use. Konnen ler ou'n siny sa kontra lease agreement, lo la ou'n spesifye ki ou pou fer. Si ou pou fer biznes lapes, si ou pou fer biznes konstriksyon. So, annan bokou dimoun ki'n sey rod lezot fason pour zot fer lezot keksoz san demann permisyon. E sa i kont ou lease agreement ki ou'n sinyen. So, nou'n konmans en proze pour nou etabli tou sa biznes ki annan lo endistriyel. Savedir en dimoun ki annan later i pe lwe pour fer takeaway, pour fer farmasi, mon pa konnen kwa. Nou bann zofisye, nou annan en tim zofisye lenspekter ki travay ekstrememan dir. E i pa fasil pour pas kot tou biznes pour al rod sa bann lenformasyon, me zot, zot in ganny sa louvraz pour zot al fer. Mon demann korperasyon tou bann lessees, ler zot war nou bann zofisye pour vini, pa dispit ek zot, sa i zot louvraz. Zot bezwen vini. E an plis ki sa, nou pe ganny sipor bann lezot lazans, par egzanp Fire Brigade osi, ki pe join ek nou, akoz zot osi zot annan bann lenspeksyon pour zot fer. Msye Collie fer resorti ki sa legzersis pou permet bann kliyan ki'n vreman anvi diversifye zot biznes kapab redemann permisyon pour sanz zot biznes, pour enkli nouvo biznes ki zot anvi fer. Sa legzersis ava fer sir ki tou bann regleman i anliny avek tou bann departman konsernen. E Lotorite Zone Endistriyel in osi ekrir en let tou bann dimoun ki annan biznes ou en bout later lo zone endistriyel pou dekonsey zot pou met container lo trotwar. En let osi pe ganny anvoye kot bann operater container pou averti zot ki zot osi zot pou responsab domaz ki arive. E Msye Collie in dir ki sa lotorite in ganny kritike plizyer fwa dan bann sitiasyon kot trotwar in ganny andomaze, sitiasyon ki i dir i kapab koz dimal grav dimoun ki servi trotwar. Kanmenm nou aranz sa bann pavement, en dimoun i vini avek son trailer, i mont lo sa pavement, i met son container, i andomaz sa bann striktir. De ki nou'n pare avek en landrwa lanmenm la Beau Aillaud kot nou'n kree en gran lespas kot dimoun i kapab unload zot container. E sanmenm sa ki nou'n ekrir tou bann lessees pou dir zot dezormen, as of de semenn pase, personn pa ganny drwa met okenn container lo bann buffer, menm lo pavement. Akoz nou annan landrwa dezinyen pou zot unload zot container. E nou osi pe ekrir bann operator ki anmenn sa bann container pou dir zot dezormen, as of now, zot ki pou responsab si zot kas nou bann pavement. Akoz si ou, as en tenant, ou dir sa operator met sa container la, ou operator, ou devret konnen ki sa i pa later sa dimoun pou met sa container la. Ou pa kapab met nenport landrwa. Epi si ou rod en fason pou met sa container, zot andomaz poto elektrik, zot andomaz pavement, zot kas tou borde semen. Nou bezwen met en stop lo la. Akoz apre IEA i prezan responsab rod larzan pou repar sa bann lenfrastriktir. Dezormen, as of now, nou annan en landrwa dezinyen ki zot bezwen vin lo zot container. Zot bezwen respekte nou lord ki semen, buffer zones i tonm anba IEA e zot pa ganny drwa met okenn container, loto kase lo sa bann landrwa. Nou vwar en lot size aprezan. Menm si an se moman fermye pa pe pey taks biznes, Komisyon Reveni Sesel, SRC, pe ankouraz bann fermye pou anrezistre e pe envit zot pou konn plis lo lenportans deklar zot reveni. Sa komisyon ansanm avek Departman Lagrikiltir pe al zisteman fer en seri rankont avek bann fermye pou edik zot lo taks biznes. Taks i enn bann fason pli komen atraver ki gouvernman i anmas reveni pour li zer pei avek. E la, laplipar i atraver taks lo bann biznes. En sekter ki depi an 2018 pa pe pey okenn taks biznes i lagrikiltir. Sa i avek lide redwir kou dan prodiksyon manze lokalman. Sa egzanpsyon pour pa pey sa taks pou ale ziska 2023. Apre sa, bann fermye osi pou bezwen konmans pey sa taks pour biznes. Avek sa antet, Komisyon Reveni, SRC e Departman Lagrikiltir in zwenn ansanm pour edik fermye lo lenportans anrezistre avek SRC. I enportan ki zot anrezistre avek SRC zisteman akoz i annan bann lezot servis ki zot pou bezwen pli tar. I kapab pa ozordi deswit, i annan bann lezot servis ki zot pou bezwen pli tar avek bann lezot lorganizasyon. Legzanp, parey zot pou al kot Pension Fund, oubyen zot pou al kot Social Services. Premye pwen kontak kot sa bann landrwa pou anvoy zot se pou vin kot SRC, pou vin verifye zot bann lenformasyon. E se sa de baz akoz nou, nou pe stres en pti pe lo sa lenportans rezistrasyon. Apre tou, letan ou pe fer en biznes, kot ou pe ganny en reveni an retour, i annan ou lobligasyon taks ki vin avek. Sa bann rankont pou konmans apartir semenn prosenn, le 2 Out, e pou fer enn fwa par semenn dan diferan distrik ziska le 7 Septanm. Kot sa bann rankont, bann fermye pou kapab anrezistre e la pou annan bann dokiman ki zot pou bezwen vin avek. Zot pou bezwen anmenn zot kart idantite, zot pou bezwen anmenn zot sertifika lanrezistreman ki zot gannyen kot Rezistrar, si i aplikab, ansanm avek zot lanrezistreman ki zot gannyen kot Departman Lagrikiltir. Zot pou bezwen osi anmenn zot license, si aplikab, dokiman ki prouve ki zot en lakonpannyen, si zot in anrezistre konman en lakonpannyen, oubyen dokiman ki prouve ki zot en partener, si zot anrezistre konman en partener. Tandis ki lo kote deklarasyon taks ki zot pou fer, zot pou bezwen anmenn dokiman ki montre kantite larzan zot in ranmase pandan 2021, oubyen okenn rikord tranzaksyon ki zot annan si aplikab. Nou konpran ki annan fermye ki kapab napa sa bann dokiman, alors letan zot pou vin vwar nou, sanmenm sa ki pou annan bann advice ki nou bann zofisye pou donn zot lo zisteman ki mannyer pou gard rikord, ki mannyer pou fer sir zot azour avek zot bann lobligasyon taks. Eski obligatwar pour tou dimoun ki pe fer en pe lagrikiltir anrezistre? pour dimoun anrezistre ek nou, nou pa fors ou, selman si ou lo later Leta, nou bezwen anrezistre ou konman en fermye. Kekfwa lamazorite sa bann dimoun, kekfwa ki pe fer backyard farming, zot pe fer en pti gin se zot, zot pa neseserman bezwen vin anrezistre avek nou. Selman si zot anvi vin anrezistre avek nou, sa prosedir nou fer, e still konman nou pou anrezistre sa dimoun, la sa lalis fermye ki anrezistre lo konman backyard oubyen lo zot pti bout later prive, or nenport kanmenm kot zot, la nou anvoy sa lalis kot SRC, so i pou otomatikman ankadre konman i anrezistre avek nou. Komisyon Reveni ansanm avek Departman Lagrikiltir pe ankouraz bann fermye pour vin sa bann rankont pour aprofondi zot konesans lo taks e lenportans anmase e deklar bann lenformasyon lo zot reveni. Nou vwar kontinyasyon bilten. Lasanble Nasyonal in demann gouvernman pour rod posibilite aste bato kargo ki a deservi Sesel e petet osi bann pei larezyon. Manm LDS pour Grand Anse Mahé, Waven William, ti fer sa propozisyon dan en mosyon pandan sesyon ozordi. Sa mosyon ti ganny aprouve par en mazorite manm Lasanble Nasyonal. Lemonn pe soufer avek reperkisyon bann levennman ki'n arive dan sa dernyen 3 an, bann levennman tel konman COVID-19 e lager Les Lerop, parmi lezot. Zis sa de levennman tousel in ase pour destabiliz sekirite alimanter dan lemonn, konsekans pri manze e lezot komodite in vin egzorbitan, pa zis isi, me partou dan lemonn. Me pour bann pti pei konman Sesel, bann pti leta zil, problenm i pli grav. Nou pa enport par gran kantite, se pour sa ki nou bezwen pey pli ser, parmi lezot rezon ankor, pour fer vini marsandiz ki nou bezwen. Kestyon, akoz ki nou pa rod en bato marsandiz? En propozisyon pour gouvernman konsidere. Se egzakteman sa ki MNA Waven William in sizere devan Lasanble. Mosyon pe demande, Msye Speaker, pe pran en pozisyon avangard. Mosyon pe rod proaktivite. Mosyon pe demann preparasyon pour etabli kapasite rezilyans pour deal ek okenn evantyalite kot si bato kargo etranze pa kapab vin anmenn nou marsandiz, nou bato lokal, si nou annan, ouswa dan larezyon, a vin donn rekour, Msye Speaker. Si nou'n kapab fer tanker, e ozordi Seselwa i dan lapes semi-endistriyel, transportasyon kargo osi i en proze ki kapab ganny konsidere o nivo nasyonal ouswa o nivo larezyon, Msye Speaker. Gouvernman konman fasilitater bezwen ankouraz sekter prive pour etidye, ganny bann lozistik pour pli tar pran en desizyon. Msye Speaker, si en tel proze materyalize, i pou kapab realiz rev plizyer antreprener ozordi ki pa oule pran risk pour lans dan proze donn valer azoute parmi lezot, senpleman akoz marse lokal tousel nepli konpetitiv, nepli atiran, dan plizyer domenn in fini satire. Si loportinite transportasyon an mer i garanti, mon asire ki pou sa gateway pour Made in Seychelles brand fer son mark lo marse eksteryer. I pou osi kree loportinite pour antreprener ganny materyo brit ek plis swa, Msye Speaker. Sa mosyon ki MNA Waven William in met devan Lasanble i en demann apropriye e i ariv a en moman apropriye. Sa i refleksyon MNA Bernard Georges, me i ti eksprim en pe dout lo posibilite en bato rezyonal ki a servi non selman Sesel, me lezot zil Losean Endyen. Mr Speaker, mon pou dir tre kler, byen o komansman, ki mwan, mon pa vwar sa bann lakor rezyonal marse. Lepase in montre nou. Lonorab ki'n koz avan mwan in mansyonn Ile Vanille. Ki retonbe anefe ki nou'n gannyen avek Ile Vanille, apard en zoli slogan? Mon pa vwar. La resaman, avek Kenya, nou'n osi antann sa parol ki toultan nou'n ganny dir, si nou join forces dan tourism, bann touris i ava kapab al fer en two center holiday, zot al en safari Kenya, e apre zot ava vin isi pour al lo lans. Zoli parol, Mr Speaker, e en bon lide, en bon lespri, me an realite, mon pa vwar sa bann keksoz pe marse. Bann dimoun ki pou al en safari, pou al en safari, bann dimoun ki pou vin lo lans, pou vin lo lans. Tre pe dimoun pou combine en two center holiday, akoz i telman ser, i telman difisil pou met an mars. E se pour sa rezon ki nou pe koz lo la depi zour ki Kenya Airways i vin Sesel, e nou still pa'n kapab fer li lo en lesel ki nou ti a kontan. Eski sa sitiasyon ki nou pe eksperyanse ozordi e tou sa lensertitid i enn ki tanporer, ouswa i enn ki pou persiste? Sa kestyon i enportan, Mr Speaker, akoz i enportan pour nou konsidere, akoz okenn desizyon ki gouvernman i pran dan sa laliny, an se ki konsern sa Mosyon ki devan nou, i pou bezwen fer sir i balans posibilite e viabilite lonterm en tel venture. Parske, Mr Speaker, lenvestisman dan sa domenn i pou enn ki tre eleve. Parey dabor bann Manm in mansyonnen, Onorab Hoareau boner in donn detrwa pri, par egzanp, pri bato, kou bato, pou kapab fer sa bann lenvestisman. E nou pa anvi war nou dan en sitiasyon kot sa nide i perdi son litilite a longer ditan. Deba pa ti telman long lo sa Mosyon. Pour fini, 28 manm ti vot an faver, trwa pa ti vote. Komite kree par Komisyon Linyon Afriken ki donn konsey bann sef deta lo teknolozi e inovasyon emerzant pe fer zot dezyenm rankont isi Sesel. Sa rankont in konmans le 25 Zilyet e i pou fini Vandredi. Manm sa komite pe fer deba lo ki mannyer pei Lafrik i kapab servi teknolozi emerzan pour benefis zot pei ekonomikman. Moustik i en zensek ki propaz bokou maladi dan nou pei. Dan lepase, ti annan bokou diferan fason ki dimoun ti sey touy moustik, tel ki avek spray zensek, masin elektrik e menm labouzi. Me nanryen pa'n marse a long term. Se sa zisteman i en size ki APET pe fer deba lo la. I annan 10 profesyonnel dan teknolozi e inovasyon sorti dan diferan pei Lafrik lo sa komite. Zot pe kontinyelman donn rekomandasyon fason ki pei Lafrik pou kapab servi teknolozi pou avanse, e zot pou osi kapab ed pei avek okenn problenm ki teknolozi i kapab rezoud. In this case, for these panels, they will produce a set of recommendations on how a particular technology can be used. I mean, let's say, for instance, I mean, could it be a technology that is relevant to Seychelles? Then, you know, Seychelles will look at that and then they say, "Okay, fine, we are interested in actually pursuing this." So then they will get back to the African Union and AU-NEPAD to say, "Okay, how do you now support us technically to actually go into this technology?" So then, you know, the whole mechanism kicks in, and that's how basically countries are supported. Chairman sa komite i santi ki enportan ki pei Lafrik i sey ariv lo menm nivo avek lezot pei. Sa komite in fini kree diferan plan, parmi i ki mannyer pou servi drone pou pratik lagrikiltir avanse e osi lo mannyer pou modifye kod zenetik DNA. Sesel i annan akse avek sa bann rekomandasyon. The key for economic transformation, for prosperity, is to transform innovation into profit. And Seychelles can use these emerging technologies which are available. The reports have been released. The gene drive against malaria. I see that here we have so much water, rivers, and so on. And in this environment, you have production of many mosquitoes. So it's a technology which can eliminate mosquito from the environment. You can select this mosquito and make the necessary integration of gene inside this mosquito and release it. And after less than 6 months, all the mosquitoes who are living here in the same race of mosquito will be eliminated. Msye Xavier Estico i dir ki Sesel pou benefisye bokou avek bann nouvo teknolozi e ki nou pei in fini konmans servi zot. Sesel konman en pti leta zil, nou pli remote, pli pti, me nou form par sa kontinan e nou pe fer en kantite zefor pour devlopman lasyans, teknolozi, inovasyon, teknolozi emerzan. I tre enportan pour ki Lafrik osi pa reste deryer. Pour nou Sesel, i tre enportan osi konman en leta manm ki nou osi nou angaze dan sa dyalog e osi vwar lo nivo nasyonal koman nou kapab aplik bann teknolozi emerzan pour dapre bann priyorite nasyonal. Sesel se en pei ki pe bouze, pe transformen. Par egzanp, bomaten nou'n ekspoz koman nou Sesel nou pe entrodwir bann teknolozi emerzan. Nou'n entrodwir en drone dan en unit ek lapolis, ki ozordi lapolis i pe servi drone pour fer zot pli vin efektiv. Sesel i annan potansyel pour devlop plis dan lendistri teknolozi. Msye Estico i ankouraz plis zenn pour antre dan domenn lasyans ek teknolozi pour zot swa karyer. Trwazyenm komisyon konzwent ant Sidafrik ek Sesel ki pe fer isi in demare yer. Delegasyon Sesel pe dirize par Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer, Vivienne Fogtave, ki pe osi diriz sa rankont ansanm avek O Komiser Claude Morel. Sa rankont pou terminen demen, swivan partisipasyon plizyer lezot minister, departman e lazans. Sa komisyon kot bann size korperasyon ant le de pei ganny diskite i fer tou le 2 zan, me akoz pandemi COVID-19, le de delegasyon pa ti ankor zwenn depi zot dernyen rankont an 2018. Tou le de delegasyon in felisit sa relasyon tre pros e kordyal ki egziste ant le de pei e ki'n ranforsi okour bann lannen ki'n pase. Rankont sa semenn i ekspekte ranforsi sa bann relasyon plis ankor e donn nouvo lelan dan korperasyon ant Sidafrik ek Sesel. De fiy ek zot manman in ganny akize devan lakour, in ganny sarze devan lakour pour lager dan lakour lekol. Sa ti ariv kot lekol Beau Vallon yer bomaten. I ti enplik de fiy 13 an ek zot manman, enn aze 50 an e lot 36 an. Lapolis in dir dan en kominike ki enn son zofisye ti kot sa lekol a sa moman e ti enterveni e fer ki tou le kat aprezan akize ti ganny arete. Letan zot ti pas ankour bomaten, mazistra in ordonnen ki sa de manman i siny en kosyon 4000 roupi sakenn e sa de fiy i siny en kosyon 2000 roupi sakenn. Lezot kondisyon i ki zot bezwen raport ankour letan zot ka i ganny ekoute e zot pa devret komet menm kalite lofans ankor e zot pa devret enterfer avek kanmarad dan okenn landrwa piblik. Tou le kat akize ki reste Beau Vallon ek Bel Ombre pou repas ankour le 14 Septanm. E se lo sa not ki mon pou termin bilten pour sa Merkredi swar. Mersi pour ki'n swiv. Reste avek SBC pour larestan bann progranm. Pour la, mon dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.